Ya, reportase siang ini saya mancing di situ, di daerah sekitar Selatan Bulus Wetan kalau nggak keliru ya. Dan katanya sih brosurnya di sana itu banyak wadernya, tetapi ternyata malah banyak kocolannya yang membuat saya lebih tertarik dan lebih ketagihan. Ya minim sambaran tapi ada. Oke, begitu reportase siang ini. Selamat siang, semangat berpuasa, dan sampai bertemu di next reportase. Yuk.